Kardom don marli, puthot vangthulo, Kongkat channel ahin pen. Neli YouTube ahin kevang vita ajak dingkluilo lapen neli kopi apotsi video selamledet ma mate video upload ledet ma YouTube along ke neli asapso kasiksak dotchet. Kasiksak ke lapu henlo, neli aphrang video kaselam iver aphone abang ke neli chejordetlo. Chejordet pen akimi chenamthulo. Akimi chenam pen neli Gmail chingpulo, la aphrang aban a Gmail chingpulo, che-accept sedet. Che-accept sedet pen neli pangvekrang ladak pen. Neli video kaselam hedi pangvekrang. Mane ning hanghedet. Ning hanghedet amat selamledet, bor-i-edetlo. Lapen non aphi ning chemathathulo. Subscriber inut banghini dole neliphan nangkasupport abang do pu neli ning chethe ma chemathasi puthot aro cheselam pen puthot methudetlo. Jirpo atum nangselampi pen amat la Gmail abang chemethudetlo. Lasi non mane video cheselam pangcheng ponthulo. Lasi neli video kelangver atum sitame aphrang asonthot le nangsupport thunot pusi neli ahin pen nangchoningri-iklo. Lasi Kongkat channel ahin pen kaikevang sitame video ka-upload ponverji lapen kaselam ponverji aphansi neli bor-ipo. Kangnek ahan mi lahai sitame neli semar ponpo, un-an ke bor-i ponpo, lasi nanglitum nangsupport duntha don atum. Lasi YouTuber atum dopiklo Karbi Anglong. Kachepaduk apotsi ale kelong. Lasi neli sitame chepaduk ponthupo, un-an ke mesen mesen a video nanglitum aphan nangvanpipo. Lasi pini abang ke vlog ta kali, isi nanglitum aphan lamthe nangpachini chot mate neli kesung alam nangkachethan chot. Lasi ning chethe-o, YouTube keklem ahin klem me-o. Joike ta ahut pen do, ahut pen sungkrung ta do. Lasi joike alamthe ke lapu henlo. YouTube keklem, isi klemvet lote klem me-o. Jongsi klem thekthe pulote sungkrung. Lasi ning chepabi nangne, madu atum sitame, mane chopaningdingsi, chobok an cholongpo asonsi, si iningding nangji. Lasi neli ta nening kedingde ajoinesi, an adin chiklo jon pho throk ingtonkoklo YouTube ahin keklem. Lasi ning ahut pen chematha, klem apotlo ma, klemkle apotlo ma, lahai ta neli chematha he. Sitame lapu ke neli chokchelo, eboi pen keklem tangdet le, neli cheklem thunangpo pusi aro puthot neli chevangthulo. Kongkat channel ahin pen vangthulo. Lasi un-an ke la Kongkat channel aphan subscribe tha, support tha don atum. Lasi pini lamklar aphansi neli nangchepaklang chotlo. Lasi kardom don marli Karbi Anglong YouTuber atum do-an aphan sitame. Neli hirjume kaike ta nanglitum alongsi doji lapen ansose YouTuber keklem atum an aphan sitame ansose subscriber pa-ong thunang. Lasi neliphan comments along sitame nangchethan tame, komat mat aphansi kasupport nangma, komat mat aphansi subscriber kenangji ma, neli ahin pen sitame neli pidunji, neliphan comment section along nangthannoi mate nangpachininoi, lamthe komat mat atumsi subscriber kenangji ma, neli ahin pen mane pidunpo. Lasi pini alamklar abang ke la-ansi neli ington ponthukoklo. Lasi un-an ke nangsupport tha, la Kongkat channel ka-subscribe atum an sitame ning chepabi nangne, neli vangthulo. Lasi la-ansi neli lamthe ington ponkokpo, kardom.